Бүгүн Чурапчыга республика правительствотун председателе Евгений Чекин, онна будугуна сколелен баран дойду госдуматыгар депутатынан барбыт Галина Данчыкова келдилер. Кылжыттар асырда улуус депутаттарын, электор баалыктарын, терилтелер салаячыларын нэхленини кытта көрүстүлөр. Улуус ологор тыын солталаак терилтелер үлөлөрүн камнастырын билестилер, улахан болгонтону үйүнөр көлөнөнү ийтии вопростор көрүлдүлөр. Олонко жетигер огону ийтейге тигер үлөлөрөр ого терилтетин үлөтөн камнаһын билестилер. Сихилии киһаңы сонунарга капсиях бит.